social and cultural. Orukiiko oru rwetabirwemu abarikukurira eby'obuhingi, abeebembezi b'abahingi kandi boorekire oku bafeereirwe kihango ahabw'ebihingwa obutahikaana n'omutindo, ekintu ekireeteire ebihingwa byagumizamu birikubingwa omu katare k'ensi yoona. Ekyokurabira aha okuza omu tawuni okareeba ebicoori byanikire ahansi. Now we have issues whereby twine abashuubuzi last season they did not sell maize because they wanted the price to go high and it did not happen. And I want to assure you they have kept their maize in the stores. How do they treat those maize? We are sure that the issues that affect post-harvest handling is not an issue of government only. But we know that as the government, we have a primary role. Aba National Alliance of Agriculture Cooperatives ni bamwe omu babaire batebeekaniise orukiiko oru kandi aba nibagira ngu emirundi mingi abahingi baremirwe kugyenda n'empinduka y'obwire enshonga etumire nibafeerwa kihango. Obuzibu bwa climate change kandi nitukimanya n'omu disiturikiti ya Kamwengye omushana, enjura ekwiza ekaita ebintu nabwo obuzibu aba farmers obu bakufuna so nitureeba how can we nitubaasa kureeba kusapotinga tuta ba farmers beitu abahingi beitu kugira ngu enchenginga empinduka y'obwire etakabashiisha munonga. Obwa hati haine emihingo eteirweho kumaraho enshobi ezitwire nizikorwa aha bahingi. Eza kuba nekwata aha bahingi abarikwenda kushiisha eby'obuhingi. So abahingi tikwenda bagaruke basharure ebicoori bitakakuzire ninga ebihimba. Tikwenda abahingi baanike omu itaka ahabw'okuba ekihingwa kyona ku orikukyanika omu itaka kiba nikiihaho eitaka. Nabo tukubahabura kwanika kurungi ebihingwa byabo bakabibiika na kurungi. Kwonka bamwe bakyaremire, mbwenu twaba nitushaba kugira ngu tuteekeho nk'ebiragiro ebi baakubaasa kugira ngu bagyendereho nka disiturikiti yaitu ya Kamwenge ahabw'okuba okusharuura ebihingwa byaitu byezire kurungi, tukabyanika kurungi, tukabibiika kurungi, nikitureetera nka Kamwenge abahingi baitu ebihingwa byaitu byagira akatare. Ebihingwa ebirikuza kuteebwaho emihingo harimu ebicoori, ebihimba hamwe n'omwani. Uganda n'emwe aha mahanga agarikwejumbira omu by'obuhingi bitari bimwe, kwonka ebihingwa ebi byizire nibigwa ebeeyi. Gashakwa Anthony Atwine.